Ya Rabbi. Ti dermun derd aşıkune ya Rabbi. Khe mahluku ti ben çare ya Rabbi. Bierin erma khe Allah destu aken. Ti destu ma ven me açarn ya Rabbi. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ma peşmuni gunohura ya Rabbi. Ma aciziyet pil hem pil pilune. Ti çare khe ma enkulu ya Rabbi. Ma zunik ti kadir ma zaf acizi. Ma muhtaç ti zengin sahiti ya Rabbi. Püre meyitun ma af mağfiret bük. Ma bük haval peygamberu ya Rabbi. Ma sıratel müstakimid daimik. Din İslumira ma dürmek ya Rabbi. Ma ibadetun khud tim ihlas vazen. Cehennem ra ma halas bük ya Rabbi. Cade peygamberu khura ma şaşmek. Nefs o şeytun dıma kaşmek ya Rabbi. Gunuhura ma zaf nadim peşmuniye. Ma mahşeret perişonmek ya Rabbi. Ma af bükrej mahşerit şermizarmek. Muhannetunir muhtajmek ya Rabbi. Kabratari hirak mar seyo deştik. Kabre ma se çila raştık ya Rabbi. Şifa bıdkı darbicun ve şunma. Roj mahşert mar rahatık ya Rabbi. Ma bık haval salihun evliyu. Ahiret ma umbazinik ya Rabbi. Ma tür deske a duun ma kabul bük. Ma bid hatır Resulün khu ya Rabbi. Khe hatır turi sina beyti ma'mur. Dünya tengik zalimunir ya Rabbi. Afbik ma khe hatır Mekke Medina. Kudsu Kabe Safa Merve ya Rabbi. Tüma kerd insun tü dema zaf nimet. En nimet tü nin umartış ya Rabbi. Her nefes kud mavun elhamdülillah. Şer şeytun ra tıma bıpav ya Rabbi. Bi izin tü dar rayo pel nina var. Ma mevert bi zikir hu ya Rabbi. Kur'an kerimit tü vat du'u bikin. Tı du'un ma kabul bikir ya Rabbi. Amin.